Ndlovukazi, nani nonke bekunene, lobeka mengameli wase DRC, President Kabila, na lobeka mengameli weBotswana, President Khama, noma asahambe aya kuleminye imisebenzi, bafundisi labalakithi nalababuya ngaphandle, timenywa letibalulekile, nani nonke makholwa, sinivusele egameni lika Jesu. Your Majesty, the Indlovukazi, Your Excellency President Kabila, former President of the DRC, Your Excellency President Khama, former President of Botswana in absentia due to other state duties that are upon him, visiting pastors present here today, brethren in the house, I greet you all in the name of Jesus our Lord. Kumnandzi emandvulo kuba lapha sto ligwa stogwaba live lenkosi, sitophila ngalo njengoba siyalithinga etimphilweni tethu. Sijabula kunibona nonke nikhona kulelanga lanamhla bekunene. It is a great joy to be here today on the occasion of us coming to this Thanksgiving service, and seeing all of you in these great numbers is a great joy to me. Sitsatsa lithuba lekunemukela nonke kuba khona elangeni lelihle lenjena, kwati ukuthi kubuthana lokunjena kusibusisa ezulwini. I take this opportunity to welcoming all of you here today, knowing that such a gathering is indeed a blessing from above. Kumnandzi nasingemaswati sibuthene, sibona bomengameli, bofuma mengameli Kabila na Khama basemkhatsisini wethu, nabo Pastor Barnes lababuye eMelika nalobuye eSwitzerland, nabo bonke lababuya ngaphandle basijoyinile, lababuya ebukhosini nakaZulu bonke basijoyinile, bonke labakhona lababuya ngaphandle labasisekele utosekela lo mkhosi, sithi bonke bemukelekile. Former president uhamba nefamily yangakakhe yonke ikhona lapha, nelibandla lelimsingathile, bonke bamukelekile eSwatini. It is always a joy that when Amaswati are gathered in such a fashion, we do have former heads of state that come to join us. As witnessed here today, we had the occasion of welcoming President Kabila and former President Khama in our midst, as well as Reverend Barnes and the other apostle from Switzerland, who have all come to join us here today. Amongst us here today, we also have the Zulu Kingdom who have come to join us in this service. Of note, brethren, here today, President Kabila is alongside his entire family. They are here to worship God with us, and it's such a joy. Siyajabula ne praise team yethu le besipha umculo wendlebe, isihlabelele kahle kamnandzi kakhulu, ihlangene kanye naye maka intombela, bonke sibongele kakhulu umculo lomnandzi. I'd also like to recognize the good and perfect job done by our praise team here, who have sung so marvelous for us, alongside Magen Dombela, who has come to join us here today. We have been blessed indeed. Kumnandzi kuba lapha nangiseda ngalapha. Ngoba ngiyatwe ukuthi ngesikhathi sonke nasitoshumayela funa kushunyayele inkulumo letawuvakala. Ngikuthi te nangicedza imisebenzi nje belihambile hour solo ngisafuna livangeli nelive lengitawushumayela lona, ngaba sengiyafuna, kwabonakala ukuthi hayi khona solo mane kangifike kulele lengilifunako. Every time when coming for the service, it is good that one prepares himself very well with a word that he could preach. I had some engagements that took me a quite of my time, and I hadn't got the word that was sitting in my spirit until we came here. Kepha ke ngoba uNkulunkulu akehlulwa lutho, ngiyatwe ukuthi utanginikete amandla ngikhona kubeka lawo mavi lamancane. But because I know that God is almighty and He never fails, He is going to give me the strength that I need today. Inkonzo yanamuhla njengoba beyivele ine theme lebeyibekiwe lethi hlabelela ingoma le lensha ngoba uNkulunkulu wenta tintfo letinkulu letinhle. As we know, today's theme is entitled "Sing a New Song, for the Lord has done marvelous things amongst us." Nembala siyamati ukuthi uNkulunkulu unetintfo letinhle latentako kubantu. We all know that God has marvelous things in store for us, His people. Ngitsite nangisabuka leli vileli ngakhumbula lenye imessage lengake ngayiva ishunyayelwa ngulomunye umshumayeli. As I was listening to this theme for the day, I remembered another sermon preached by another man of God. Kwathi kusenjalo ngase ngiphindze ngifundza livi lengilithethe nje nangisabuka lamavi, ngalithatha le, ngathi cha, leli sengidawukhulumela etikwalo. And I also considered the word of the Lord and picked one that I thought I would base my sermon upon. Lelivi likhuluma ngekuthi breaking free from the prison of your mind. Lelivi lithi kukhululeka elijele lolutakhele lona engqondweni. Bantu labanyenti esikhatsini sonke kuba netimo letibabambile libenda ukuthi bangakhoni ukucabanga ukuthi khona uNkulunkulu emhlabeni. Many people are faced with challenges that and disable them from thinking and believing that God is real. Namuhla ngifuna ukubakhuthatha labo lababanjwe nguleso simo, ngoba kuba nesimo lesibamba umuntu ngamunye ngamunye sigcina simenda akhohlwe ukuthi kethi ufanele watwe ukuthi ufanele ubheke kubana kunaleso simo. Today, I would like to encourage someone in this house or in the nation that when you are faced with a tumultuous situation, you can pass on your eyes unto the Lord. Lokhu silapha namuhla sitokwenda i-Thanksgiving ukuthi sesicethe umnyaka, sikhomba kona ukuthi la kufuna sathi khona ukuthi nasenta siphetho sicala umnyaka noma sawugcina sifanele sigcine ngaNkulunkulu. Today is a Thanksgiving service that the Lord has led us the entire year. It brings the recognition to the fact that God has led us up until this far. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi abe khona etimpilweni tethu. We thank God for his ever presence in our lives. Siyatile ukuthi kufuna uNkulunkulu kumqoka ukuthi sinike isikhathi lesifanele ukuthi simthandaze atoze atikhombise etimpilweni tethu. It is also important to know that for God to appear in our lives, we have to seek him diligently. Lithi live lenkosi nembala ngeko lekufanele sikwende lokhu simthandaze uNkulunkulu. That is what the word of God says. We must seek for him diligently. Lithi live lenkosi nasifuna kubona uNkulunkulu sifuneka sibe sime ngetinyawo siphakamise tandla simphakamise ngesikhathi sonke simpraise sisho ukuthi hallelujah. When we worship God, it is important that we rise on our feet and lift up our hands and lift up our voices and say, "Hallelujah" unto the King of Kings. Kumqoka ukuthi nawumfana wakaNkulunkulu utisondzete kuNkulunkulu. It is important that as a child of God, draw closer to God. Ngoba nawutisondzeta kuNkulunkulu kukhulu timangaliso lakatawutenda uNkulunkulu. If you draw yourself closer to God, there are great miracles that He is going to do in your life. Sesiwavile ema miracles aNkulunkulu lokho silapha emandvulo. We have heard of His miracles since our arrival here at Manvulo. Kungumusa waNkulunkulu ukuthi sibe sive lama miracles lala menyetelwe la. It is by the grace of God that we have heard the miracles that have been declared in this house. Kube sachitha isikhathi lesinyenti sibuka tinkinga tethu ukuthi tiyini tinkinga tethu ngasikawevela ama miracles. If we were concerning ourselves with the problems that engulf man, we would not have heard these great miracles here Kepha today. ngekutisondzeta kuNkulunkulu uNkulunkulu wenta ema breakthroughs. But because we have drawn ourselves close to God, we have seen mighty breakthroughs. Le namhla nawe nami nangabe sinetinkinga lokukhona sondzela kuNkulunkulu uNkulunkulu utakwenta i-breakthrough. That is why I urge each one of you here today, if you are engulfed with problems, draw close to God and God will give you a mighty breakthrough. Bashumayele labashumayele lapha emandvulo. The preachers that preached here today Bente ama declarations lamatima. have made serious declarations in the house. Akhulume ngekuthi live leSwatini kutaba ipulpit yeAfrika. They have said the kingdom of Eswatini shall be a pulpit of Africa. Live leSwatini litawuthola ema billions and billions. The kingdom of Eswatini will earn billions of dollars. Lo munye angabuta ukuthi itawubuyaphi leyo mali le. Someone could ask, where will this money come Kepha from? ngemusa waNkulunkulu. But by the grace of Ngoba God, nawune favor if you uNkulunkulu. have God's favor, Akanibukile if uNkulunkulu. God is looking upon you, Kute lokanvimba. nothing will stop his declaration. Funeka sikwente sine. What we must do here today, Siba kangwane sonke. as the Maswati, Ukuthi siguqe phansi. we must kneel down Thandaze and uNkulunkulu. pray to God Simbite and uNkulunkulu. call on our God Simmeme uNkulunkulu and abe ngakithi. invite God to be on our side. Singammemi ngoba sifuna sendele ifavor. We should not invite him because we seek for favor, Basikwende ngoba kusuka lenhlitiyweni. but we must seek him because it's from our hearts. Bantu bakhona labaye bakwende. People normally do certain things. Kanje uthi benta tintfo ngoba bafuna uNkulunkulu abentele ifavor letsite. They do it to get some favor from Akahambi God. uNkulunkulu nebantu labanjalo. God does not walk with such a people. uNkulunkulu ufuna abantu becommitment. But God seeks those that are committed, Bantu nakathi ngelanga ngelanga. those that He desires day to day, Ebusuku emini entsambama noma nini. in the morning, in the afternoon, in the evening. Abawukwati kusi edvolweni. People who know how to pray Phakamise tandla. and lift up their hands Bakhuleke. and pray. Bakhuleke uNkulunkulu. Pray to God. Ngoba uNkulunkulu wetimangaliso. Because God of miracles Utawutenta timangaliso. will perform miracles. Lokhu kundiwe lama declaration. The declarations that have been made here, Kuthi live leSwatini kutawuba netimangaliso. that there will be miracles in the kingdom. Besingathi sonke ngalama declaration. We all didn't know of these declarations. Asika aba approach newe ukuthi awunibosilungiselela na. And we did not tell them what to say. Kepha uNkulunkulu ngendlela yakhe. But God, with the three ways, Watile ukuthi utawusebenzisa tinceku takhe. He knew that He'd use His servants Walanza abafundisi le khashana. and brought pastors from Anze afar. umfundisi phansi. I heard Pastor Barnes Babuya namfundisi weSwitzerland. with the apostle from Switzerland. Enta ema declaration. They made strong declarations Kuthi live leSwatini. that the kingdom of Eswatini, Kutawuba ne change lengubo. there will be a mighty change in the Umusa land. waNkulunkulu. It is the grace of God. Ifavor uNkulunkulu It is lo. the favor from God. Fanele sikuthathe for granted. We mustn't take this for granted. Funeka sikubonge. We must thank God. Bonga umusa waNkulunkulu. Thank God for His grace. Ngoba ukuhamba kusithanda uNkulunkulu. Because God surely loves us. Futhi ngeke asishiye And uNkulunkulu. He will not leave us. Uyawuhlale anathi. He will be with us. Liyasho livi lenkosi. The word of God says Lithi uyawuhlale uhlala nakalela Israel. he always takes care of Israel. Nathi ke bonke labakholwa nguNkulunkulu. Those that believe in God, Labo labamkhondako uNkulunkulu. those that worship God, Angeke abakhohlwe uNkulunkulu. God will not forget them. Utawubabusisa uNkulunkulu. God will bless them. Futhi kuNkulunkulu In God, kuba netimpumelelo letinyenti. there are great breakthroughs in God. Nasusondzele kuNkulunkulu. If you are close to God, Kunyenti lokwentekako empilweni yakho. there are lots of things that happen in your life. Kunyenti lokuhle lokwentekako. Lots of good things happen in your life. Ngoba uNkulunkulu once wakuthatha wathi utaba ngilowo wangakakhe. Once God takes you as his own, Uyakugadza jealously. he will guard you jealously. Kude lokutakudla. Nothing will consume you. Noma bangafunga ngala nangala. Those that may threaten you to eat you Bacabanga ukuthi kumbe batawuphumelela. and think they will have success. Kepha na uhamba nendoda emadoda But if you walk with God Almighty, man of war, kude lokuyawukudla. nothing will consume you. Ngiko ke nathi sibakangwane. That is why, as a Maswati, Fanele sikusondzele uNkulunkulu. we come close to God. Fanele sibonge uNkulunkulu. We come in thanksgiving to our Why God. sibonga ukuthi umnyaka nawusuka. We thank Him that from the beginning of the year, Sesawucenza umnyaka. and we have come to the end of the year, Ube nathi uNkulunkulu. He has been with us. Usibusisile He uNkulunkulu. has blessed us. Nawubuka konke lokwentekile If you ezweni Eswatini. observe all the things that happen in the land, Umusa waNkulunkulu uyabonakala the ukuthi ngabe. grace of God is evident. Ifavor ngeNkulunkulu iyabonakala The ukuthi favor of God is with us. ngeke siyithathe kancane We le. will not take light of this. Fanele simbonge We uNkulunkulu. must thank God. Uyaqhubeka uyalinaka live He leSwatini. continues to take care of the kingdom. Utawuqhubeka sinake sonke And He will lokuthi la. continue to take care of us as a Lokuthi Maswati. silapha sitomthandaza. And we are here to pray to Him. Lapha sitomworship. We are here to worship Him. Lapha sitomkhonta. We are here to bow before Him. Lakufuna kuNkulunkulu. That is what the Lord requires. Siyabona bonke balalela kahle bantu. We see everyone is attentive here. Kuthi le ndzaba yaNkulunkulu That the news of the gospel, siyive. we must hear it well. Kumqoka ke It is therefore important ukuthi kube bethu lawusala ngamuva. that no one must be left behind. Nasekufika likhathi isikhathi sekuthi sekuyiwe ezulwini. When the time of the great rapture comes, Ona sekuyokuthi kulowo naloyo uyalithola lithuba lekuya ezulwini. everyone must enter into heaven Ngoba emathuba lanjengala because such opportunity lapho bashumayela labangaka where many pastors will come and preach basishumayela kamnandzi. and preach so eloquently to us. Yabo ikhwaya lemnandzi emakhwaya lamnandzi kangaka. Even the wonderful choirs that we have heard Niketa live lenkosi. has given us the word of God. Elingilo. The word of God in Ngoba truth. live lenkosi lisiniketa strength. Because the word of God gives us strength. Uthi live lenkosi nasihamba nalo liletha injabulo. When the word of God is in us, it brings joy. Liletha kuphumelela. It brings success. Nasisive ke tinkulumo letinjena When you have letimnandzi. heard such great preaching, Yini lengasehlula na? what can fail us then? Kude lokungasehlula. Nothing is impossible. Nasingemaswati As a Maswati, singamlahli uNkulunkulu. let us not forsake God. Ngemaswati As a Maswati, fanele sithandaze let us kakhulu. pray earnestly Sithandazele live leSwatini. and pray for our kingdom. Thandazele emaswati onke. Pray for all the people of the Thandazele land. onke emakhaya. Pray for homes. Thandazele bonke labasemsebentini. Pray for those at work. Thandazele bonke labangakawatholi amathuba emsebenzi. Pray for those that are unemployed. BakuNkulunkulu batawathola amathuba. Because in God, employment is there. Siyathi ukuthi sekutakwendeka. We know it is possible it will happen. Ama declarations lentekile. The declarations that have happened, Ngema declarations lekufuna siwamonge uNkulunkulu. these are declarations we must be thankful Ngoba for. lama declarations atawusita live Because lemaswati. these declarations will help us as Konke a nation. kuhlupheka lokukhona eveni. All the problems in the land, Kutaba into yangemuva. it shall be a thing of the past. Konke ke lokhu besingakuthola ngoba sikuthola kumusa waNkulunkulu. All these is because of the grace of God. Ngiko ke simbonga uNkulunkulu. That is why we are thankful to God. Esikhathini sonke noma siceda umnyaka. At all times, as we come to the end of the year, Sithi uNkulunkulu sitibongele. we come in thanksgiving to our God. Sibongele ngamunye We ngamunye. are thanking personally, individually. Khola Here. sinaloko nonke lokhu nila. All of you gathered here today, Lo naloyo uyatibongela uNkulunkulu. everyone is thankful to Loyo Almighty God. uyatithandazela uNkulunkulu. Everyone is praying unto Uthi Almighty, uNkulunkulu amlethele tibusisi. praying for blessings from God. God. uNkulunkulu amlethele tinhlanhla. That God may bring you great success. uNkulunkulu alesi protection That God will give protection. ngoba i-protection lengiyo Ngoba kuvikeleka lokungiko akusiko lokulokela lapha is emhlabeni not the one from the earth. kepha kuvikela lokungiko But the right protection lokubuya ekhaya is ezulwini the one from above. ngoba lokubuya ekhaya ezulwini One that comes from above. uNkulunkulu akadeli God does not sleep. uNkulunkulu akalali God does not slumber. futhi ngeke asishiye And He will ebumnyameni not leave us in the dark. noma ngasihambe ebumnyameni Oh, we might be in the dark. noma kubonakala ukuthi kulukhuni Oh, it might seem unsurmountable. kepha nasihamba But naNkulunkulu if we are with God, ngeke asishiye He will uNkulunkulu not leave us behind. ngamunye ngamunye As we lokusilapha are gathered here individually, khona sikhathi la uhamba khona ebulukhunini there are times of difficulty we engifuna face. kunikhuthata ngako I would like to encourage you to. khona indvodza yamadvodza There is a man of war. ayilahlani leyo ndvodza This man never forsakes us. noma ngabe kulukhuni No matter what difficulty we face, noma ngabe no kunjani matter what challenge we face, uba khona He is always there. akesabi He is unafraid. futhi noma ngabe kulukhuni kuyakhaya Even though it's dark or black. na ungikhumbula ukuthi kwakubonakala ukuthi kwaba nemadvodza lamathathu If you remember three Hebrew boys labonakala ukuthi atekiswa licala who were charged and accused ukuthi athanda uNkulunkulu that they love God, akhonda uNkulunkulu they worship God, kwathiwa ke ndawukhonjiswa ke nini and they said, "You will be fixed ukuthi njoba nenta lokhu because of your wayward behavior. khona ke lekutakwentiwe punishment You will have a serious punishment." Bese kwenta ke ukuthi ke sitokhombisa bonke labathanda uNkulunkulu So that all that worship God must ukuthi know. nawe uyawuthanda uNkulunkulu If you worship God, bayakwentiwa kanje you will face the music. Kepha le ngikuthanda ngala madvodza What I lamathathu like about these three boys, ukuthi bamadvodza lathanda uNkulunkulu they were men who loved God. Once ayenta i-decision When they made the decision once ayenta ukuthi sithatha sinqumo and namuhla said, "We take the decision, umnyama kuyakhanya dark or white, noma kungathiwani whatever the situation, hamba naye uNkulunkulu we are going with our God." uNkulunkulu kuyindvodza emadoda God is a man of war, indvodza lengalahlani a man that never leaves us. ngeke lengathi nasekubona When sosebulukhunini he sees that you are facing difficulty, hayi sengiyamshiya lo he will not leave you behind. Hayi sengiyabona sengiyahamba He will not leave you and dump ngiyawufuna you labahleti kahle and look for those that are in uNkulunkulu ufuna comfort. bonke abantu God looks abasebulukhunini for all those that are in trouble. Bonke labahleli ebulukhunini Those that are in trouble. Ngiko nje kufanele sithathe konke That is why we must take our problems kumikise uNkulunkulu and give them over to God. Isilivi lenkosi The Bible says lemadvodza athi nasekaphanishiwe when these men were punished, kwathiwa atawufakwa emlilweni they lamadvodza were going to be thrown into the flames of fire. Bacabanga ukuthi lamadvodza ngekwenta They njalo thought by throwing them into the fire, batawasabisa they were going to be afraid. Kepha nawuhamba But if naNkulunkulu you walk with God, kude loyakwesaba nothing shall frighten you. Kude lokuyakuncinda newe ukuthi kukwendani Nothing shall threaten you. Lithi live lenkosi lamadvodza kwathi nasekufike lesikhathi sekuthi ayafakwa ngemlilweni Bible tells us when the time came for them to be thrown into into the fire, lebebayenta bebawoshipha they were only worshiping God. Imililo The ikhona fire before them yokusihamba lapha as we are walking through the fires that we should Kepha burn us. lekufanele sikwente But what we must do, wewe ukuthi siqhubeke we siworship must continue to worship our God thandaze and uNkulunkulu pray to God. ngoba siyawuhamba etikwale mlilo Because we walk on the futhi fire. imililo There's letasishisa no fire that will burn futhi us. bufeqele No labatasihla scorpions that will eat us. siyawuhamba etikhalini letibatiwe We will go over weapons. Tawubekwa that for us. letikhali ukuthi tibekiwe ukuthi sitawuthi nasifika lapha konakala Even those weapons and people Kepha that have done labasaba for us. uNkulunkulu But those that fear God, labahamba uNkulunkulu those that believe in God, bayawuhamba they emlilweni will walk in fire. njengalamadvodza Like lamathathu these three young Hebrew boys, ahamba emlilweni they walked on fire, aworshipha worshiping God, aworshipha worshiping God. Asho athi sahamba naye oh sahamba naye oh sahamba naye siyabonga sahamba naye oh sahamba naye oh sahamba naye siyabonga siyabonga Jesu siyabonga Jesu siyabonga Qhawe siyabonga Qhawe Lesu siyabonga Jesu siyabonga oh wahamba nathi wahamba nathi oh. Emililweni. In fires, Kubofecele. In scorpions, Etinyokweni. In snakes, Phansi lapho basimbele khona. Where they've dug us in holes. Hamba singesabi. We will not be afraid Bana sihamba nayo indvodza because we are yamadoda. walking with the mighty Indvodza warrior, lengesabi. a man of war. Imililo injeni ibasiwe. Fires lit up for us. Kusukukhuni kunje. Difficulties in front Kwajika of us. umadoda abeka amathathu Three emlilweni. Hebrew boys in the Kepha fire. lesi live lenkosi. But the Bible tells us Sekubonakala yesi-4 indvodza. what man appeared Yahamba nemadoda. and the man walked Beka with him. baworship. The Bible says, Usahamba nathi. Usahamba nathi. Hamba nathi. Siyabonga Jesu. Siyabonga Qhawe. Ungalahli ithemba. Do not lose hope. Ungalahli ithemba. Do not lose hope. Khulelwa kule ndoda. Have faith in this man. Indoda yamadoda. This is a man of war. Ayilahlani le He ndoda. does not leave us behind. Njengoba noma ngakukhona lokukubambile. Whatever might be ahead of you, Noma ngabe kukubambe isimo sinjani. Whatever challenge before you, Ungalahli do ithemba. Not lose hope today. Kuyawuba khona indoda yesi-4. There is a fourth man that is with Uyawuthi you. uhlele endlini uwedwana. And you are alone in your Uyawubona house. kunalenye indoda You will eceleni see kwakho. another man beside you. Uyawuthi butho sibuyephi le You will ndoda. ask, "Where have you come Indoda from?" lengesabi. A man that is unafraid. Indoda nakuthi kulukhuni. A man, when there are difficulties, Uyawuhamba nawe. He will walk with you. Kuthe lokutawehlula. Nothing will fail Kuthi you. utawuhamba bravery. You will walk bravely. Kuthe You will lokutakwesabisa. not be afraid. Wena uhamba nale ndoda. Because if you are with this man, Indoda yamadoda. a man of war, Sengiyawabona amadoda lamathathu. I see the three Hebrew boys. Ayaworship. They were worshiping God. Oh, wahamba nathi. Wahamba. Wahamba nathi. Siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Siyabonga Qhawe. Nakulifuna empilweni yakho. When there are difficulties in your life, Mmemete Jesu. Call the name of Jesus. Ungesabi. Do not be afraid. Mmemete. Call the name of Jesus. Noma bangakusentenisa. Whatever sentence they can give By you, calling the name of Jesus. God uyalibita igama You are now laJesu. crucified. Lord, noma bangakubethela. Live lenkosi labahamba The naye. word of God says those that are with him, Abayosaba they lutho. will not be afraid. Noma kungajiwa tikhala embi kwakho. Whatever weapons can be thrown at Uthe lokuyawuphumelela. Nothing will succeed. Ikhali letibekelwe thine sonke lawa. No weapon formed against all of you here. Hamba na Jesu. Because you are with Jesus, Awuhamba you emlilweni. will walk on fire. Asokufa You will nekushisa. not feel the fire. Awuthi nasinyathela. When you step on the Unazi ukuthi fire, sinyathela you nengadlangala. will walk with the mighty one of Bese Israel. samphakamisa tandla. Then you lift up your hands Samworshipa. And worship our Kuba God. simworshipa As nyalo. we worship our God, Worshipa kangwani. as we worship him in the Swati, Takwenta he timangaliso. will work out wonders. Takwenta He will timangaliso. work out miracles. Takwenta timangaliso empilweni He will yakho. make miracles in your Konke life. lokufunekako. Whatever you desire, Sihambe naye you Jesu. must walk with him. Sihambe naye. Walk with Jesus. Emkhathini wabantu bonke. Amidst of your people, Ungabi do nemahloni. not be ashamed of Noma him. ngabe bathini. Whatever they might say, Imililo ibekiwe la. The fires lit up for your life. Asisabisi imililo. Do not be afraid of the Bese fire. sesithi ngoba sesibona imililo. Say, "Because of the fire." Bese sithi hayi kumbe besenta And mistake. then say, "Maybe you made a mistake." Nasihamba na Jesu. If you walk with Jesus, Loyo losibekele imililo. whoever has placed fire for us, Yela ngelivi linye. we are telling you today. Sahamba nathi. Ayo. Hamba nathi. Hamba nathi. Hamba nathi. Hamba nathi. kaNkulunkulu ufuna uhle uthathe amandla. In God, you must take strength. Uhle uconsulta uNkulunkulu. You must consult daily with God. Utawuletha amandla. God will give you strength. Nangiqala lapha bengasangiboni kahle ukuthi ngithini. When I started, I didn't know where my way Kepha was going. ngaNkulunkulu. But with God, Uma nasihamba if you naNkulunkulu. are with God, Kude lokumehlulayo. nothing fails our God. Sengiyamangala ukuthi amagama Hey, abuyayo. I wonder where are these words coming Bahamba naNkulunkulu. I'm walking with God. Abayohluleka. They will never fail. Bawuhlale They will baphumelela. prosper all the time. Futhi bangathembi tintfo leti la Do emhlabeni. not trust the things of the Ngoba tintfo earth tala emhlabeni because titakujikela. the things of the earth will. Kepha uNkulunkulu But God, osezulwini who is in heaven, akajiki. He does not change. Emalanga onke All the days of our Uyitolo. life. He is the same yesterday. Uye kusasa. He's the same today. Uye namuhla. He's the same forever. He's kungunaphakade. the same forever. He Akayojika. will never change. Noma ngabe kutsiwani Whatever may be said, uyawuhamba He nawe. will walk with us. Utawuhamba He nawe. will walk with you. Uya uhamba uyebuyela ekhaya. He will take you home. Uma ngabe kukhona bekukuphela. Whatever is facing, you're Noma facing. bekubuhlungu kunjani. Whatever pain that you might Awuphuma have. lamandvulo. As you leave Manvulo today, Uphuma ningilenye you will creature. come out another creature. Utawuphuma You nibasha. are coming out a new creation. Utawuphuma nibonakalo You will be seen today. Sisho sithi wahamba na. Aya. Wahamba nawe, siyabonga. Ezimu wahamba nathi. Siyabonga Jesu. Hayibo, siyabonga Jesu. Siyabonga Jesu. Oh, siyabonga. Utawuhamba nathi Jesu. Jesus will walk with us. Utasikhulula ejele letingqondo. Jesus is going to free us from the prisons of our Ingqondo mind. besolo isitshela The mind has been telling us ukuthi lento lena lengiphethe. that this thing that Uthi nawuhleli wedvwana. when you are alone, Uthi lento lena lengiphethe. and this thing tells you this thing, Bese kuyakubamba lento le. and this thing grips you, Uyakhohlwa and you forget uthi ukhona lokho. that there is someone who walks with Ukhona us. indvodza emadolo. There is a man of war. Ukhona lobamba imoya. There is someone who holds the spirits. Bamba imoya He yelwandle. holds the spirits of the sea. Khona kokuyithulisa imoya He's elwandle. able to quieten the storm. Ithi imoya elwandle And the nayinyakatela. storms of the sea may not determine. Ake kwaweva emagagasi nakadvuma. When you hear the waves of the sea, Nawulalela emagagasi when you hear the waves advuma. roaring against your Aletha life, luvalo. they bring fear in your life. Ake ngawalalela I emagagasi. once heard the waves. Esiselwandle. We were at sea. Into lesajikijela yona ngasijikijelwa ngilomkhumbi lena le. The boat started throwing us up and down. Afika lithuba lapho khona uthi ngabe kwente kanjani. And we asked ourselves what is happening Ngase today. ngiyakhumbula And I remember uthi hayi bo. that no, Phela no. ngihamba naye nje. There's someone I'm walking with. Ngasho ngathi sahamba nathi. Aya. Baba wahamba nathi. Wahamba nathi. Siyabonga. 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 Oh, siyabonga. Siyabonga Jesu. Siyabonga. Awuhamba nathi Jesu. Jesus is walking with us. Utosikhulula kule mqondo losibambile. He's here to free us from the prisons of our mind. Ngabe namhla kukhona lokukubambile. If there is something that is binding you today, Thatha sinqumo. take a decision today Silento lengibambile. and say, This thing that has held it, Sele lapha asisele nyalo. Isele nyalo. it remained behind. Angeke kuphindze kungibambe. It will never take hold of me. Lo mlilo lolambi kwami. The fire fire in front of me. Ungabe ubaswe bantu. It might be made by men. Bayabasela nomlilo. Men made fires from people. Bangakubasela lo mlilo. And when they make the fire for you Uba sewuhleti wedwana. and you sit alone Ucabanga ukuthi kuyaja ngentanjani. and wonder, what am I doing? What shall I do? Ungathathi tintfo temhlaba. Don't take the things of the world Ngoba ngekuthatha tintfo temhlaba. because of the things of the world. Uyatiqalekisa. You will be cursing yourself. Khona indvodza yemadoda. There is a man of war. Lotathi nasivunguvungu sivutela. When the storm rises against you, Abese uyafika lapha emkhathisini. then he comes in the midst Athi kuthule bandleni. and says, Peace be still. Thule bandleni. Peace be still. Thula imoya. Peace be still. Thule emadimoni. Demons be still. Thula yonke timo letiyakhiwe. Every man made problem must silence now. Bangakwakhela imithi lemadini. Whatever witchcraft they may send against you, Kunemalumbo lakhiwako la. there is witchcraft made by man. Abantu ngababona kuhamba. You may see people walking around. Ngobe bagqoke kahle. They might be in their suits and ties. Awungathi ufaka sandla lapha. If you may bahle just khona. check their pockets, Ungamangala ukuthi yini lele la. might get a wonderful surprise. Yini lena. What is this? Kepha nawuhamba lendvodza yendvodza. But if you walk with Jesus, Noma bangaba nako lokho. whatever they might have, Utawufika khokhe Jesu. Jesus will take it out. Ngangihleli nalamanye I emadoda. was sitting with other men Nalabanye bomake. and other women. Kukhona tintfo bebathwakile lamakhekhe. They had things in their pocket. Nasebaphuma. When they left, Oh hlo. it fell off. Sengiyambithe hey bubuye utothatha nakwa. Then I said, Come. Ngoba nawuhamba nendvodza emadoda. Because when you walk with the man of war, Ayikulahli leyo it ndoda. does not leave you. Noma bebakushiye ukuthi kutawusala kusebenta la ngakimi. Even though they thought it might stay Ngoba behind ngihamba with me. nendvodza lengesabi. Because I walk with the Ngihamba man of nendvodza war. lengesabi. I walk with the man that's not Kodwa afraid. longakwehlupa. Nothing will trouble you. Namhla ediniketeni ke lelo langa. Today, give yourself a chance. Niketeni leli thuba. Give yourself a chance. Ningesabi. Do not be afraid. Namhla nginike thatho I loqina. am giving you courage today. La ukhona khona. Wherever you are, Simo sakho noma ngasinjani. whatever your situation might look Thatha like, leso simo. take that situation. Kusenkulunkulu. Take it before the hands of God. uNkulunkulu weliqolo. God is the God of forgiveness. uNkulunkulu welithando. He's the God of love. uNkulunkulu lothanda sonke isikhathi ukuthi abantu bahlale bajabulile. He loves that people may be joyful at all Akafuni times. uNkulunkulu bahlale abantu basebuhlungweni. He does not want a sad face Esikhathini sonke. at all times. Yiko uNkulunkulu nakakubona ukuthi It usekubuhlungweni. is why when he sees you are in pain, Ngabe ungumntwana wakhe. if you are his child, Uyakuvikela. he will protect you. Utasivikela singemaswati. He will protect us as a Maswati. Utasivikela sonke lokusila. He will protect all of us here. Sonke lokusilapha As we are here in this house, nasiphuma lapha. if we live here, Phuma singilabasha. we move out renewed. Nasiphuma sihamba la sihamba khona. We are living out from this place. Hambisa umoya longcwele. We are spreading the Holy Spirit. Udinga umoya longcwele. The Holy Spirit has come. Uyahamba eSwatini. The Holy Spirit is moving the entire country. Uyahamba tonke tindzawo emakhona lelive. It's touching every corner of the kingdom. Uyahamba emakhaya. At home, the Holy Spirit is Bonke entering. labasekuhluphekeni. Those that are in pain and Bonke suffering. labasebuhlungweni. Those that are in pain. Bonke labahleli kalukhuni. Those that are in difficulty. Uyahamba umoya The waNkulunkulu. Holy Spirit is visiting them. Uyabathinza. The Holy Spirit is touching them Munye ngamunye. one by one. Uyaphuma la The Swatini. Holy Spirit is leaving the kingdom, Ngena yonke iAfrika. the entire African continent, Uyaphuma iAfrika. moving out of African continent, Ungena wonke umhlaba. going to the entire globe. Uhamba nathi The uNkulunkulu. Holy Spirit is here. Wahamba nathi. Oh, wahamba nathi. Amen. Amen. Senta uhamba nemusa kaNkulunkulu. May God bless you as you leave. Siyabonga. Thank you. uNkulunkulu uyasibusisa sonke. May God bless us all. Ungakonke lenikwentile. Thank you for all the gifts given to us. Siyabonga. God bless you. Bayethe wena waphakathi wena ungangezinto uyimbubu yesabe kuhle matho. Oh, wahamba nathi, oh.